Pádraig fáilteisteach in na fís an Ceardaíocht de chóir an gáil uirtíneamh. Sún go si beag go más bhaile. Sin tionscnamh de bhfuil am a chuí bineo na Mearaí na Meara mécinn si beseos na Meascán. Tean is go le duine ba mu triail as. Tastó, slám kipinging, tape, marcodí nó paint. A chéad chéim, chuir na kipinging le chéile mar seo. Nu tá na kipinging chuir le chéile agaibh, fá píosa go tape agus chuid an tape an nuas na kipinging mar seo. Nu tá sin dinta agaibh, ionta bunos céan na kipinging mar sin. Croch leat a marcód inis agus tarneal muid íomha in an drumchlá seo. Tá mise tá ma híanú go slíntá na háirt inis cán siimplí. Agus inis tá muid an anna seo a gá úisteach le marcód nó le paint. Nis le na Mearaí Meara seo úsáid cáimid é seo an. Nu tá an dathú dinta agaibh, ionta bunos céan na kipinging mar seo, agus is sin tóg an tape mhaith na kipinging. Agus inis tosó an obair chrua. Scarp amach na kipinging agus ionta timpeall na kipinging go mbeidh an cruth le feiceáil chula kiping. Nu sé de lug scarp amach agaibh, tá sé námainn i de chuir le chéile. Má gá tosú leis an bar beidir. Siod sampla go chorcail nó líróid an ghearna meangníos túisce. Ní gá go crothanna úsáidin sib mar íomha in an Mearaí na Meara seo, si banán incheo úsáid, cár, bád, nó beidir crán fiúhain. Dinge go cúpla ceann más bhíonlaí, baingi triail as agus bain sprías. Bolaigh isteach ar isteamáid a chain agus beidh tionscnamh de bhaile le duine. Slán go fóill.